Dwi'n gweithio mewn swydd recriwtio. Mae gennau tîm eitha mawr, mae yna rhyw 25 o'n ni ar y funud. Mae'n bwysig iawn bod yr ystadegau yn cael eu cynhyrchu a wneud siŵr bod ni'n gwneud y gwaith gorau i helpu gyd o'r penderfyniadau sy'n cael eu gwneud dros y wlad trwy'r ystadegau sy'n cael eu cynhyrchu yma. Nes i ymuno ar ONS yn 2019 ar ôl gorffen prifysgol. Y reswm pam nes i joinio oedd achos o fi gwybod sa'ch sgiliau fi a gwaith fi yn cael impact efo official statistics. Dwi'n meddwl bod fi'n lwcus, dwi wedi cael lle ar y High Potential Programme. Mae'n neis gweld bod staff i gyd yn gweld y sgiliau oes gennau i bod senior leader yn y dyfodol. Un o'r fanteision mwyaf sgynny ni ydy faint mor hyblyg gyda ni tuag at patrymau gwaith i trio supportio pawb i gallu gwneud y gorau maen nhw'n gallu yn gwaith, ond heb yn gorau poeni wedyn amdan faint gloch mae rhaid nhw adael i ella mynd i edrych ar ôl i plant, neu os gyda nhw pethau maen nhw'n licio gwneud tu allan o gwaith be bynnag. So dwi'n meddwl mae bobl yn mwy hapus yn gwaith tra maen nhw'n gallu gweithio yn y ffordd hyblyg yna. Mae ONS yn rhoi yr opportunity i ni defnyddio'r system da ni'n galw'n flexi. Da ni'n gorau gwneud 7 awr 24 munud y diwrnod, ond mae'r system flexi yn gadael ni logio off a wneud beth da ni eisiau. Fel enghraifft dwi'n licio nofio ar rhedeg, ond ar ôl i fi dod nôl ar ôl cinio, byddai'n logio nôl ar, a dwi wedi teimlo bod fi'n productive. Dwi'n meddwl bod o'n system dda yn y ONS achos dwi'n meddwl fy hun fod fi'n mwy productive os dwi'n cael y brec na wneud y pethau dwi angen wneud am fy mental well-being. Y peth gorau amdano yr ONS i fi ydy'r bobl da ni'n gweithio, a dwi o hyd yn ffeindio mae pawb eisiau dod at ei gilydd, mae pawb eisiau cefnogi gilydd i trio gael y gorau allan. Dyna dy'r un peth sy'n dweud, os bobl eisiau dod ac ymuno hefo ni, dyna wneith pawb ffeindio ydy mae pawb yn rhoi croeso cynnes, a mae pawb eisiau helpu ni gael y gorau allan o pob peth. A mae hynna'n grêt, achos mae'r gwaith da ni'n gwneud yma mor bwysig, a dwi'n meddwl bod pawb yn deall hynna, a pawb yn gweithio am yr un gôl.